Nawr ar S4C, Pawb a'i Farn sydd ar gael gyda chyfieithiad Saesneg ar y botwm coch. Lively debate now, and there's an English translation available. Sky Plus, free view of Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Mae Pawb a'i Farn heno yn dod o Wersyll yr Urdd yng Glan-llyn ger y Bala. Ers 1950, mae'r gwersyll fan hyn ar lan llyn tegid wedi bod yn croesawu pobl ifanc ar gyfer pob math o weithgareddau gwahanol, a hynny drwy gyfrwng y Gymraeg. Ac ym mlwyddyn penblwydd y gwersyll yn 75 oed, mae'n tîm ni yma am y tro cyntaf. Mae pethau wedi newid tipyn yma dros y degawdau ac mae'n wych bod yma heno yn y gampfa gyda chynulleidfa dda o bobl leol yn ysu i holi ein panel ni. Ac ar y panel hwnnw heno, Mabon ap Gwynfor, aelod o'r Senedd yn cynrychioli Dwyfor Meirionnydd ac yn llefarydd Plaid Cymru ar iechyd a gofal cymdeithasol. Ar ran Llafur Cymru, Joanna Stallard o Llangollen yn wreiddiol ac yn gynymgeisydd seneddol. Dr Edward Jones, economegydd ac uwchddarlithydd ym Mhrifysgol Bangor, a Mari Emlyn. Mae'r Urdd yn ei gwad hi a'i thad cys yr ifan a Bowen Edwards yn sylfaenydd y mudiad, ac mae Mari bellach yn is-gadeirydd yr Urdd. Croeso i chi banelwyr, croeso i chi gynulleidfa fan hyn, a chroeso i chi gynulleidfa gytre i Pawb a'i Farn. Ac i ddechrau'r sgwrs heno, rydyn ni'n mynd yn syth at Rhodri Jones am ein cwestiwn cyntaf. Rhodri, beth yw'r cwestiwn? Gyda'r brif weinidog yn awyddus i wneud cytundeb at Trump yn sgil o tariffau, sut allwn ni sicrhau nad yw safonau uchel ffermwyr Cymru yn cael eu tanseilio gan llywio'r wedi'w glorineiddio a chi geidion gyda hormonau? Yn union, ymdrechion Donald Trump i drawsnewid yr economi ryngwladol, a hynny wrth gwrs yn sgil y ffaith fod y canghellor Rachel Reeves wedi bod yn yr Unol Daleithiau yr wythnos hon i drafod y tariffau yma a gosod y sylfaeni o bosib ar gyfer cytundeb masnach. Ond cyn bod fi yn troi at y panel, Rhodri, gai ofyn i chi, be newch chi o'r sefyllfa? Be ti'n meddwl? Wel, mae gen i bryder mawr os ydy'r brif weinidog yn benderfynol o gael del, mae'n swnio'n debyg mae un o'r pethau mae America'n benderfynol o'i gael i fewn ydy'r cig o safon isel yma. A y marn ni ydy, os di o'n ffit i gael i gynhyrchu'n wlad yma, ddyle bod ni ddim yn brynu fewn chwaith. Diolch yn fawr, Rodri. Da fi nôl at y ti yn y man, ond na i droi at un panel ni. A Edward Jones, na i ddechrau gyda chi. Chi'n economegydd, felly gadewch i ni ddechrau gyda chi. Allwch chi roi'r cyd-destun i ni? Hynny yw, beth yw'r sefyllfa ar hyn o bryd? Beth sy'n mynd mlaen? Ia, mae'n sefyllfa anodd sy'n newid yn ddyddiol. Mae Trump dechrau'r mis yma, ddoth o allan ar Liberation Day yn cyhoeddi tariffs ar gwahanol gwledydd sy'n mynd i werthu i America, ac prif syniad sy'n ganol ydy bod o isio cael cytundebau gwahanol gyda gwledydd, ac felly da ni'n gweld gwledydd yn mynd yna rwan yn trio trafod cael telera hefo fo. Mae'r cytundebau masnach yma, mae nhw'n pethau syml yn y bôn. Mae dwy wlad dod at ei gilydd, ac mae'r gwlad mawr yn penderfynu ar y telera. Felly, os da ni'n edrych ar Prydain a America, America yw'r wlad mawr, ac felly mae yna risg yn manna byddwn ni'n gweld America yn gosod y telera. Be da ni angen gweld rwan ydy Llywodraeth Prydain y fod yn barod i cerdded i ffwrdd. Wrth gwrs, mae America yn farchnad fawr ac yn farchnad bwysig, ond mae yna marchnadoedd eraill, yr Undeb Ewropeaidd, China, mae yna wledydd eraill da ni yn gallu gwerthu iddo. Ond ydy e'n gallu wneud na? Chi'n meddwl i gerdded i ffwrdd o drafod gydag America? Mae rhaid ni fod efo Llywodraeth ddigon cry yn barod i cerdded i ffwrdd. Os dim, America yn gwybod mi fydden nhw'n gallu gosod y telera, mi fydden nhw'n gallu gwerthu cig rhad i mewn i'r wlad, ac
mi fydd hynna'n cael effaith negyddol iawn ar llawer y diwydiant yma. Gai ddod â chi mewn, Joanna, yn fan hyn. Eich plaid chi, y Blaid Lafur, sy'n wrthi ar hyn o bryd yn trafod gyda Donald Trump. Edward yn dweud fyna bod angen i'r Llywodraeth fod yn ddigon cryf a dewr i gamu ffwrdd os oes angen. Ych chi'n cytuno hynny? Wel, dwi'n meddwl bod yna cryfder yn aros wrth y bwrdd yn brwydro dros dyfodol ni yn y Deyrnas Unedig ac yn Nghymru. A dwi'n deall yn llwyr mae'r syniad o safonau bwyd yn cael ei niweidio mewn unrhyw ffordd yn andros o bwynus. Felly heno mae dwi eisiau gwneud o'n andros o glir. Dydy diogelwch bwyd ddim yna ar y bwrdd i trafod o gwbl. Mi fyddwn ni'n parchu beth sydd ganddyn ni, dyn ni'n browd o beth sydd ganddyn ni, beth da ni'n cynhyrchu, a mae hynny'n reit bwysig, a dydyn ni ddim ar werth yn y Deyrnas Unedig. Ydy, chi'n credu bydd Rachel Rees eisiau trafod hynny o gwbl? Na, ddim o gwbl. Mae o'n anghyfreithiol rwan i cael unrhyw fath o CWR wedi ei clorineiddio, a dyna sut fydd o'n aros. Mabon, gai ddod â chi mewn fan hyn. Be fysech chi'n neud yn y sefyllfa yma? Dwi'n andros o bryderus mae'n rhaid cyfaddau am ddyfodol amaethyddiaeth yng Nghymru yn sgil y tariffau yma. Da ni'n gwybod ar hyn o bryd, enghraifft, fod yr Unol Daleithiau mewn forio lot fawr o beef ag cigoen o Awstralia a Brasil ac yn y blaen, ac os oes na tariff yn mynd i fod ar y gwledydd yna yn mewn forio i cigoedd i'r Unol Daleithiau, yna mae'n debyg iawn o fyddwn ni'n gweld y gwledydd yna yn mewn forio llai'r Unol Daleithiau ac yn dympio'r cig yna ar wledydd eraill. Felly mi fydd yna fwy o'r math yna o gig yn dod i'r Deyrnas Gyfunol gan dambrisio y cynnyrch Cymreig sydd gyda ni. So mae'n mynd i effeithio'n uniongyrchol ar ffermydd yma yng Nghymru. Ac ymhellach hynny, mynd i'r pwynt oedd Dr Jones yn sôn am ynghynt, mae hefyd yn dangos ffylinau Brexit. Oherwydd pe bydde'r Deyrnas Gyfunol yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd, mi fydde llais y Deyrnas Gyfunol gymaint a hynny'n gryfach wrth drafod efo Donald Trump ar Unol Daleithiau. Mari, fi'n gweld chi yn nodio fyna, chi'n cytuno gyda'r hyn ddwedodd Mabon? Yndan, da ni mewn sefyllfa o wendid yn dydan oherwydd bod ni wedi torri cysylltiad efo y gweddill Ewrop. A mae gennau chydig bach o bryder hefyd o safbwynt San Steffan o ran edrych ar ôl buddiannau ffermwyr Cymru. Da ni wedi gweld nhw'n neidio i achub diwydiant dyr yn Sgynthorp, ond chafodd diwydiant dyr ym Mhortalbot, diwydiant tata ddim yr un ymateb. Felly da ni'n gweld nad ydy San Steffan ddim yn mynd i edrych ar ôl buddiannau Cymru yn yr un modd, a mae hynny'n wir am y ffermwyr hefyd. Na i droi at yn cynulleidfa fan hyn. Os na ffermwyr ymysg y cynulleidfa fan hyn, chi fyna? Mae Mabon a gweddill wedi twtio arno fo. Mae'n bryder mawr. Ar ôl Brexit, gath yr diwydiant amaethyddol a Prydain, led Prydain gaddo gawn ni ddil dda, does dim problem. Mae'n dangos paint o'r wan ydy'r trade negotiators gennym ni ym Mhrydain ma wan, a mi gerddith yr US drost hynny, a mi gawn nhw be licio nhw. Fydd amaeth Cymru ddim yn broblem gen nhw werthu lawr yr afon o gwbl. Swn i'n annog ymhlant i mewn i'r diwydiant amaethyddol os welwn ni'r deals ma'n dod trwad. Be licech chi weld yn digwydd i adfer hynny mewn ffordd, te? Asgwr yn cefn yn Blaid Lafur yn San Steffan i sefyll fyny i fygythiad Trump a'i cronis. Da ni really angen wan bobl sy'n gallu negosiatio ar y bwrdd yna, a da chi'n gallu gweld bully man tactics gen Trump ag ati, so dydyn ni ddim yn mynd i weld gallu ni sefyll fynydd fo, mi nawn nhw rolio drosodd a gadael nhw diclai boliau nos dwi'n ofni. Diolch yn fawr. A ffarmwr arall tu ôl i chi yn fanna? Beth ydych chi, Gwynfor? Dwi'n meddwl, da ni'n cynhyrchu bwyd o safon orau yma yng Nghymru, ac mae'n hollol bwysig bod ni yn gallu cario ymlaen i wneud hynny. Os bydd y del yn digwydd rhwng America, bydd y safon a bwyd bydd yn dod mewn wedyn yn dipyn is na bydd ni'n gynhyrchu yma. Joanna Stallard, fe glywch chi fyna bod angen asgwrn cefn ar Sir Starmer i gamu ffwrdd os oes angen. Os asgwrn cefn dage i wneud hynny? Dwi'n meddwl da ni'n sôn lot am unau yntau, unau perthynas gyda'r Undeb Ewropeaidd neu gyda'r Unol Daleithiau. Mae'n wir bwysig bod gennym ni'r perthynas gryf gyda'r ddwy ochr. Mae hynny yn golygu cario ymlaen y sgwrs, edrych at y dyfodol. Da ni wedi cael Brexit, mae hynny wedi mynd heibio rwan, mae rhaid iddyn ni edrych ymlaen, a mae'r Llywodraeth yn weithio'n galed i brwydro, fel nes i ddweud, dros
outcome gorau iddyn ni gyd. Mabon ap Gwynfor, yr hyn mae Donald Trump yn ei wneud yw amddiffyn i bobl i hun, i wlad i hun, i weithwyr i hun. Mae fe'n dweud America First, ond i fydde cael chydig bach o Cymru yn gyntaf yn y wlad hon yn neud bach o les i Gymru. Mi fysa fe'n fydd gweld llywodraeth sydd yn sefyll fyny dros Gymru, yn sicr, fel dda'r i Mari gyfeirio at ynghynt. Does gyna i ddim ffydd o gwbl yn Senedd San Steffan a'r Blaid Lafur sydd gyda ni yno ar hyn o bryd i ddal buddiannau Cymru yn flaena, oherwydd da ni wedi gweld Llywodraeth San Steffan yn gwerthu gweithwyr Port Talbot lawr yr afon fel tai. Hynny wedi ddar nhw roi del ar y bwrdd ar gyfer sgynthop, sicrhau fod y ffwrnes yn sgynthop yn aros ar agor ar miloedd o swyddi yna, ond troi cefnau ar Gymru. Wel, i fod yn deg, dydw i ddim yn meddwl bod ni'n cymharu pethau sy'n debyg, achos mi oedd y penderfyniadau amdan Port Talbot wedi cael ei wneud cyn i'r Llywodraeth Lafur ddod fewn, a ydych chi yn gwybod hynny? Na, tegwch, oedd na benderfyniadau wedi cael ei gwneud, ond ddaru nhw ddim cael ffwrneisi tan yr Hydref. Rwan, yn achos Gynthop, oedd na benderfyniadau eisoes wedi cael ei gwneud, ond ddaru nhw ail ymgynnull y Senedd yna, a wneud penderfyniadau dod â deddf mewn un diwrnod i achub Gynthop. Dydw i ddim yn meddwl bod o'n deg y ffordd da chi'n trio dweud edrych ar beth mae Lloegr wedi cael, dydy Cymru ddim. Fedrwch chi ddim cymharu'r ddwy. Mae hynny dadl gwleidyddol, dydy o ddim yn dadl ffeithiol. Mae yna 2,800 o bobl wedi colli swyddi yn ardal Port Talbot, a hynny oherwydd methiant Llywodraeth. A rydyn nhw'n cymryd hynny wir o ddifri, a wedi sicrhau bod lot mwy o arian yn mynd i'r pobl na beth fysa wedi digwydd tasedd ceidwadur wedi gorffen y sefyllfa. Dyn ni'n mynd i drafod rhywbeth arall yn fanna. Dr Edward Jones, gai ddod mewn â chi fan hyn. Mae yna rai busnesau yng Nghymru am hwnni sy'n mynd i elwa o'r tariffau yma? Dim i wybod, oherwydd mae hyn yn mynd i cael effaith negyddol ar pob math o busnes. Hina sy'n gwerthu America'n sicr yn mynd i cael effaith negyddol. Hina sy'n prynu America, wel, maen nhw'n mynd i cael effaith negyddol hefyd, oherwydd mae economi America yn mynd i ddiodda, ac felly dyn nhw'n rhaid siŵr os bydden nhw'n gallu cario ymlaen prynu America. Felly, does na neb yn elwa o'r sefyllfa yma, pobl busnesau sy'n America, neu hyd yn oed rhai tu allan, o pob yn colli efo hyn. Mae yna law lan yn y gynulleidfa yn y cefn fyna. Beth o'n ôl at ffarmio, beth dwi'n meddwl mae'r Blaid Lafur yn wirioneddol wych yn neud ydy bod nhw ddim yn sylweddoli nac busnesau teuluol ydy ffermwyr yma yng Nghymru ac ar draws y Deyrnas Gyfunol. Dydyn nhw ddim yn gwmnïau rhyngwladol sydd yn gallu rhannu costa drwy werthu ei bob man. A mae'r diwydiant yn crefu ar hyn y bryd sefydlogrwydd cefnogaeth gyn Llywodraethau Cymru a'r Deyrnas Gyfunol yn gyffredinol. A dwi'n meddwl pan ti'n dod i tariffau fel hyn, fel udodd Dr Jones o fenna, ydy mae rhaid iddo chdi ddysgu i symud allan o'r sefyllfa yna os wyt ti ddim yn cadw at dy graidd di ac backbone Prydain yn gyffredinol ydy'r diwydiant amaethyddol, a mae'n fwy na dim ond ffermydd teuluol. Joanna, fi'n mynd i ddod nôl atoch chi fan hyn. Os gan y Blaid Lafur broblem gydag amaethyddiaeth ac ameth, fi'n credu falle bydd y rhai fan hyn yn dweud hyn, maen nhw'n teimlo nad yw'r Blaid Lafur yn sefyll cornel ffermwyr. Dwi'n meddwl yn amlwg mae'n rhaid i'r blaid wneud mwy i ddangos pa mor bwysig ydy ffarmio iddyn ni yng Nghymru, yn beth da ni'n dangos a beth da ni'n dweud. Dwi'n meddwl da ni'n wneud mwy i gymharu a beth sy'n digwydd yn Lloegr gyda'r Sustainable Farming Scheme, a dwi'n meddwl mae Hyw'r Anchor Davies wedi wir ymdrechu i wneud mwy i adeiladu dialog o gwmpas y pynciau sy'n wir bwysig yn effeithio pawb o fewn Nghymru. Beth am y bartneriaeth yma rhwng Bai Caerdydd a San Steffan? Oedd yna addewidion mawr cyn yr etholiad, ond mae yna dipyn o anghytuno wedi bod. Dyw'r berthynas yna ddim yn un iach ar hyn o bryd, ydy wi? Na, mae'n andros o iach i cael anghytuno. Ond oedd yna addewidion bod yna ddim anghytuno yn mynd i fod. Ond os oedd pawb yn cytuno ar popeth, yna fyswn ni'n cyrraedd unrhyw beth gyda trafod ac ystyried. Felly, dydw i ddim yn gweld y ffaith bod nhw'n anghytuno amdan pethau'n pobl o gwbl. Un peth fety'r Llywodraeth yn San Steffan i wneud yn syth i gefnogi ffermwyr Cymru ydy cael gwared ar y syniad gwirion yma, gael treth a difeddiaeth sydd yn mynd i ladd nifer o'n ffermydd teuluol ni yng Nghymru. Y ffermydd yna sydd wedi cynnal yr iaith, cynnal y diwylliant, cynnal natur byw cefn gwlad Cymru. Nethon ni ddechrau gyda ffermwyr, a dyn ni am gloi y rhan yma gyda ffermwyr. Rodri, falle, ddau nôl atoch chi. Be newch chi o be chi wedi clywed? Ydych chi'n teimlo bod Llywodraeth San Steffan yn sefyll eich cornel chi? Na, yn sicr, a mae hynny, fel y Mabon yn grybwyll o fanne, mae'r
busnes dreth a tifeddiaeth eto'n rhoi yn bygwth strwythyr fferm deuluol ac yn sgil hynny yn rhoi economi wledig mewn ardal fel hyn o dan straen anferthol a mae yna ofn chydig iawn o ffydd sgynna i yn y blaid sydd yn gweinyddu. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cyfraniadau chi yn fanna. Dyn ni'n mynd i symud yn syth ymlaen at ein hael gwestiwn i heno ac mae'r cwestiwn yna yn dod gan Geraint Davies. Geraint, lle wyt ti dyma ni? Pam ar ôl dros 10 mlynedd o Lywodraeth Cymru yn annog ffermwyr i arallgyfeirio, rwan rydyn yn cael yn cosbi a polisiau newydd enghraifft ar ail-dai ag ati. Dyn ni'n sticio gyda'r ffermwyr yn fan hyn, ond cyn bod ni yn troi at y panel, Geraint, beth yw dy sefyllfa di ar hyn o bryd felly? Da ni wedi buddsoddi, da ni wedi cael llety gwyliau yn Bala ac mae rhywbeth da ni wedi bod eisiau gwneud. Mae'r ffarm o dan denantiaeth ag ati, mae gennym ni ffarm fychan sy'n pian i Llafur, ond da ni'n trio sicrhau'n dyfodol ni ag ati. Sgan i'n misio reteirio, cael mortgage adeg yno i brynu tŷ, so da ni'n trio gweithio wan o flaen llaw i fod yn barod at pam da ni'n yr oed ymddeol. Ond wedyn mae gennym ni bethau fel garo hitio targedau efo Cyngor Gwynedd o 182.5 diwrnod y flwyddyn o fod yn cael bobl yn aros ag ati. Hynny yw i osgoi'r premiwm 150 y cant, ia? Jyst yn teimlo mae'n hollol anheg. Felly ni'n neud y gwahaniaeth rhwng pwy sy'n dod wrach o Fanceinion yma 2-3 gwaith o flwyddyn i ail-gartre, ond pan mae gennych chi busnesau lleol genuine yn trio gwneud bywoliaeth a cadw teuluoedd yn yr ardal, mae jyst yn deimlo'n gic yn danedd ni un arall ar ôl un arall. Diolch, Geraint. Mabon ap Gwynfor, gai ddod â chi mewn yn fan hyn. Pobl fel Geraint fyna, a'i fusnes bach, maen nhw'n cael eu cosbi gyda hyn. Mae gen i gydymdeimlad i'r hyn mae Geraint yn dweud yn fanna efo'r bobl na sydd yn lleol, sydd wedi rhedeg busnes lleol, sydd yn dod â pres newydd fewn i'r ardal mwyn cynnal eu teuluodd, yna mae'r rhaid i ni edrych ar system sydd yn caniatáu iddyn nhw i rhedeg busnes sydd yn mynd i fod o fydd i'r gymuned. Rwan, pan yn bod ni'n edrych ar y darlun ehangach o pam fod polisiau wedi cael eu cyflwyno, mi ydyn ni'n gwybod fod yna argyfwng tai. Ond mae'r polisiau wedi cael eu cyflwyno gan Gyngor Plaid Cymru yma yng Ngwynedd. Ydyn, a dyna dwi'n dod ymlaen at. Mae yna argyfwng tai gyda ni yng Nghymru. Mae yna fil o bobl yng Ngwynedd wedi bod yn cyflwyno eu hunain yn ddigartref yma dros y flwyddyn diwetha. Da ni'n gwybod fod yna gannoedd o bobl wedi mynd mewn i leti dros dro ganddo ni fan hyn. Felly mae angen i ni ffeindio ffordd i ryddhau tai sydd ddim yn cael ei defnyddio'n llawn amser ar gyfer pobl sydd angen y tai hynny. A dyna beth i bwrdwn y polisi yma. Wan, yn reiddiol, y bwriad yn sicr o'n rhannu a ninau wrth i gyflwyno fo, di sicrhau nad ydy'r cwmnïau mawrion yma sydd yn dod fewn, cwmnïau fatha Airbnb sydd yn elwa ar drail yn cymunedau ni ac yn tynnu pres allan o'r gymuned, nad ydyn nhw felly yn cael elwa ar drail cymunedau fatha'r Bala yma. Ond siwt mae'r gwahaniaethu, beth fysa chi'n dweud wrth Geraint yn fan hyn? Mae yna ddau beth sydd angen i'w wneud. Yn un peth, mae posib cael eithriadau. Felly, da ni wedi sicrhau fod yna eithriad i adeiladau sydd efo caniatâd cynllunio arnyn nhw ar gyfer llety gwyliau yn unig. Mae posib rhoi cais am eithriad fewn i'r cyngor sir, a fyswn ni'n argymell unrhyw un sydd yn ffindio ei hunain mewn sefyllfa tebyg yn cysylltu efo'r cyngor sir mwyn trafod a gweld os oes yna eithriad. Felly mae angen i ni edrych ar yr eithriadau, a mi fyswn ni'n dadle fod cwmni cymuned amaethyddol enghraifft yn ffitio rhyw fath o eithriad penodol yn yr achos yna, ac mae angen cael trafodaeth efo'r Valuation Office, y VOA, achos yn nhw sy'n gweinyddu y cynllun yn Leeds. Ac mae angen iddyn nhw ddeall amgylchiadau unigryw sydd mewn cymunedau fatha cymunedau Gorllewin Cymru. Geraint, beth ti'n neud o hynny? Da ni wedi bod yn siarad ac yn trio cael fatha'r concessions i fod yn exempt ag ati. Lwcus da ni yn hitio'r targedau sydd yna, ond mae'r holl waith papur o brofi bob blwyddyn yn gostus ar y busnes ni hefyd ar ben bob peth arall. Mae jyst yn teimlo bod i gyrraedd y nod, mae'r gol yn cael ei symud o hyd ynddo. A dwi'n gallu teimlo, cydymdeimlo fod lle mae Mabon yn dod efo hynny. Wedyn mae gennym ni fatha'r prinder tai, wel, diffyg adeiladu tai dros 40 blynedd ydy hynny. A pam bo rhaid i rywun lleol syffro oherwydd diffyg gallu buddsoddi mewn i dai yn lleol gan gynghorau ag ati, dim yn deg ar bobl yr ardal na di. Diolch, Geraint. Mari, gai ddod â chi mewn yn fan hyn. Mae twristiaeth yn dal i godi ar ei thrad
i ryw raddau ers y pandemig. Felly mae angen cefnogaeth ar y diwydiant. Yn dos, be newch chi o hyn? Wel, mae twristiaeth yn rhan hanfodol o'n economi yn enwedig yn yr ardal yma. Mae gyrru drwy'r Bala heddiw, gwylio'r pasg, y lle dan ni sang. Ond mae eisiau ni gael rheolaeth ar y twristiaeth a wneud yn siŵr bod y twristiaeth yna yn gynaladwy. Dwi o blaid gosod tres twristiaeth fy hun, achos ar hyn o bryd, da ni'n subsideiddio yr ymwelwyr sy'n dod yma. Dydyn nhw'n cyfrannu dim at yn gwasanaethau ni, y casglu sbwriel, golau stryd, ysbytau ag ati. Da ni'n subsideiddio nhw. A da chi'n gwybod, fel mae ar gyfwng newid hinsawdd, mae hwn yn mynd i effeithio ar dwristiaeth yng Nghymru, achos fydd pobl ddim eisiau mynd i Sbaen o hyn allan. Mae'r llifogydd erchyll, welson ni, haf dwysa'n Sbaen. Maen nhw ynta'n cael llifogydd erchyll neu dywydd eithafol o boes. Mae Cymru'n mynd i fod yn lle hyd yn oed mwy atyniadol i bobl ddod yma i aros. A mae rhaid i ni gymryd mantais o hwnnw drwy reoli'r twristiaeth yna, fel bod, da chi'n bod, Mae'r rhan fwyaf o'r gwledydd dwi wedi bod iddyn nhw yn Ewrop. Mae rhywun yn talu rhyw euro y noson am aros yn y gwestai ag ati. Mae'r pres yna mynd tuag at gynnal gwasanaethau. Mi allai'r pres yna helpu gwasanaethau sy'n gwegian ar hyn o bryd yng nghefn gwlad. Dyn ni'n sôn fan hyn am, fel chi'n sôn, y dreth dwristiaeth. Mae Llywodraeth Cymru wedi dweud maen nhw am gyflwyno hyn yn 2027. 25 ceiniog y noson am leti arferol ac wedyn 75 ceiniog y noson am wersylla. Chi'n crybwyll ydi yn fanna, Mari. Be newch chi gynulleidfa o hynny? Os da'n rhywun farn ar hynny, chi'n croesawu treth dwristiaeth fel yna? Geraint, ie? Yn barod, chi'n sôn am ysfwriel ag ati, da ni'n talu cwmni preifat o Cyngor Gwynedd eisiau chwaneg o arian o ddiarna ni. So mae'r rhatach i ni o 30% yrru drwy gwmni preifat, a maen nhw'n gwneud joben wych yn mynd o fo. A chi'n bod, dydy o ddim mor clear cut, a mae lot yn trio dweud sut mae i fod a sut mae ag ati, rhaid ni ddallt. Hyn i sgen leti gwylio ag ati, mae'n lot fwy o hwps i jumpio trwy i gael pethau diw sortio. A tu ôl i ti yn fanna, ie? Hefo'r pwynt o bod ni'n subsideiddio, dwi'n meddwl bod hynny'n edrych ar mewn ffordd hollol anghywir i ryw radda, achos os da ni isio denu twristiaeth, da chi wedi dweud na twristiaeth sy'n cadw Gwynedd i fynd, a dyna di'r gwir twristiaeth ag amaethyddiaeth. Felly, pam ydych chi'n dweud bod chi'n subsideiddio nhw, os ydych chi'n gorfod darparu cyfleusterau iddyn nhw ddod yma, felly dydyn ddim subsideiddio fo. Os ydych chi'n tynnu fath am yn y gwyno, bod na ddim toiledau, bod pobl yn reddi beth pan nhw'n mynd i fyny'r Wyddfa, sydd yn afiach, ond os ydych chi ddim yn darparu'r cyfleusterau yna, bod chi isio bod nhw'n mynd i fyny'r Wyddfa, catch-22 ydy hynna, a bai yr ardal leol ydy ddim darparu'r cyfleusterau priodol iddyn nhw allu wneud hynna, a wedyn mae'r arian yn cael ei wario yn lleol os ydyn nhw'n mynd i'r caffis, os ydyn nhw'n mynd i'r tafarndai, os ydyn nhw'n defnyddio siopa lleol ac yn y blaen. A mae'r rhan fwyaf o bobl sy'n mynd i letu hynna'n arlwyo enghraifft yn gwneud hynny. Felly mae'r arian yn aros yn lleol, a dydyn ddim o'r heidrwydd yn mynd i gwmni allanol. Joanna, na i droi ato chi fan hyn. Ydy e'n beth da i godi treth ar rhywbeth mae angen annog? Hynny, mae pob un eisiau gweld twristiaeth, mae'n rhywbeth sy'n allweddol bwysig i economi Cymru, ond mae gosod treth ar hynny wedyn yn cymlethu pethau. Dwi ddim yn meddwl, achos dwi'n gwybod bod na gwrth dadl sy'n dweud, wrach bydd hynny'n wneud i pobl osgoi'r ardal. Does na ddim tystiolaeth i dangos hynny o gwbl. Dwi'n meddwl, da ni angen sicrhau fod mwy o arian yn dod i'r ardal lleol. Os mae pobl eisiau gallu mwynhau Cymru a'r Cymreicdod a popeth mae ganddo ni i cynnig, da ni'n heiddi'r arian yn nhw. Mari, gai ddod â chi nôl mewn fan hyn, achos fi'n gwybod chi'n berson sydd eisiau rhoi mwy o help i bobl i deilio difreintiedig, mae'n rhywbeth sy'n bwysig i chi fan hyn yng Glan-llyn. Ond i fydde'r teuluodd yna yn cael ei cosbi gyda'r dreth etifeddiaeth yma. Hynny yw, os maen nhw eisiau cael gwyliau, y dreth, y dwristiaeth, sori, ddim y dreth etifeddiaeth. Ond i fydde'r teuluodd yna yn cael ei cosbi. Hynny yw, os mae yna deuluodd difreintiedig eisiau gwyliau yng Nghymru, wel, maen nhw'n mynd i orfod talu mwy o arian i gael gwyliau yn ei gwlad i hunain. Yndi, dydy o ddim yn ateb hawdd yn acti, ond os ydy o'n mond yn fater o bint 25 ceiniog y noson, mae rhywun yn cyllido ar gyfer hynny cyn mynd ar ei gwyliau, yn dydy? Ond mae hynny yn gallu troi yn dipyn o arian i deulu, chymod, deulu mawr. Yndi, ond da chi'n gwybod unwaith eto, mae rhywun yn cyllido
cyn mynd ar wyliau ac yn cymryd y ffactor yna i ystyriaeth yn dydi. Dr Edward Jones, gai ddod â chi mewn fan hyn. Be newch chi o hyn fel economegydd? Ydy'r dreth dwristiaeth yma yn mynd i godi digon o arian yn y bôn? Dwi'n rhaid siŵr os wneith o godi ddigon o arian, ond dwi o blaid y treth oherwydd dwi'n gweld mae twristiaeth yn dod â elw i rhai ardaloedd. Mae'n creu problemau enfawr mewn ardaloedd eraill, lle da ni angen gweld buddsoddiad gan y sector cyhoeddus, a mae hwn yn dreth bydd yn gallu ariannu y buddsoddiad yna. Dwi'n meddwl geith o effaith negyddol ar y nifer o twristiaeth sy'n dod i Gymru. Mae yna ddigon o enghreifftiau'n Ewrop a gwledydd eraill lle mae yna'r treth yn barod, felly dwi'n meddwl bydd yna'r effaith negyddol yna. Ond beth sy'n bwysig yw bod yr arian sy'n yn cael ei codi gen y treth yn aros i elwa'r gymunedau. Diolch. Gai ofyn i chi gynulleidfa i roi eich dwylo lan. Pwy fan hyn sy'n meddwl bod twristiaeth yn beth da yn y Bala? Y mwyafrif. Pwy sy'n meddwl bod e'n beth drwg? Ne, bod yna rai ddim wedi rhoi i dwylo lan. Ond, reit, ga fi ddod i chi yn y blaen fan hyn. Gai ddod ato chi. Chi'n meddwl bod twristiaeth yn hanfodol, yn gwbl bwysig i'r Bala? Mae'n rhan bwysig iawn o ardal y Bala. Dwi'n meddwl, mae'n gymaint o bethau ar gyfer y bobl yma. A mae'r rhan ofnadwy o brysur yma bod hynny'n gallu bod yn beth sydd yn gyrru ni'n benwan erbyn y diwedd. Ond mae'n beth pwysig ofnadwy, mae'n rhan o'n economi ni. Estalwm ydyn nhw'n efo gwarion lleol hefyd. Dwi'n gwybod yn union faint sy'n cael ei wario'n lleol wan ydy bobl yn cael bwydydd wedi dod ar archfarchnadoedd mawr ag ati. Dwi'n mynd siŵr iawn am hynny. Ond mae'n rhan bwysig iawn yn ardal ni. Ydych chi'n poeni gyda rhywbeth fel y dreth twristiaeth yma bod hynny yn mynd i olygu bod llai o bobl yn dod i'r Bala? Dwi ddim yn meddwl yna lai o bobl yn dod yma. Mae yna gymaint o syniadau. Mae'r llyn yn tynnu gymaint o bobl a nifer o weithgareddau sydd yn bod yma fel mai. Dwi'n yn gweld o'n tynnu dim ar faint o dwristiaeth. A chi'n cytuno, ni'n clywed y syniad fyna, Mabon chi? Yndw, mae'r treth twristiaeth yn mynd i fod yn beth da yn yr ystyr i fod yn bres. Mae'r awdurdod lleol yn medru godi a fuddsoddi yn ôl i'r gymuned. Felly, os ystyriwch yn yr ardal hon a gymeirionydd yn ehangach, mae'r awdurdod lleol wedi gorfod rhoi barriers fewn mewn rhai llefydd mwyn stopio rhai faniau i fynd i lefydd na ddyliau nhw fynd. Wel, mae hwnna wedi costio'r trethdalwr yn lleol. Fyse codi ychydig o dreth yn golygu bod ni'n gallu buddsoddi a talu am y gwaith yna. Da ni'n gwybod yn barod am bobl sy'n cwyno am dyllian y ffyrdd. Fyse pres sy'n cael ei godi yn medru gwneud teithio'n haws yn well a gwneud y profiad o fod yma yn fwy pleserus. Mae yna dreth twristiaeth yn bodoli yma'n Ceinion, mae yna dreth twristiaeth yn bodoli mewn dinasoedd a gwledydd ar draws Ewrop, ac mae'n ffordd da o sicrhau fod yna fuddsoddiad yn mynd i'r gymuned. Be newch chi o'r ddadl honno bod e'n cosbi teuluoedd difreintiedig? Os ydy'n cael ei wneud yn iawn, a dyna lle dwi'n meddwl mae'r Llywodraeth ar hyn o bryd wedi pitcho fo'n gywir, mae'r cyfran sydd yn mynd i, enghraifft, rhywun sydd yn aros mewn pabell neu garafan yn llawer iawn is na rhywun sy'n aros mewn gwesty. Felly mae hynna'n yn gymesur ag anghenion y pobl sydd yn aros yno. Oeddwn ni mewn maes carafannau yn ddiweddar iawn ac yn gweld deunyddiaeth gyda nhw carafannau gwych ac yna oedd gen nhw dafarn yno, oedd plant yn gwario arian yn y peiriannau ac yn y blaen. Felly dyna i rhan o wyliau pobl. Maen nhw'n dod â'i pres i wario yn y pethau yna. Felly mae 80 cinog i bunt a hanner yn rhywbeth sydd yn bosib i gynnwys yn rhan o wariant y gwyliau. Diolch yn fawr iawn i chi yn fan'na. Mae rhywun wedi codi llaw yn gyflym fyna, ie? Mae gen i faes carafanna, da ni'n talu miloedd o dreth bob blwyddyn, a hyd yn oed ydyn nhw ddim yn y hel ysbwriel, da ni'n gorfod talu miloedd wedyn ychwanegol i hel ysbwriel. Felly, os ydy'r dreth mae'n dod mewn, mae'n bwysig bod yr arian yn cael ei defnyddio, a beth sy'n poeni fi... Chi'n poeni bydd yn cael effaith negyddol? Wel, dwi'n meddwl falle mae'n mynd i gael chydig o effaith, nenwedig yn y cychwyn, efallai nes o bobl i arfer efo fo, ond beth sy'n poeni fi ydy ffordd maen nhw'n mynd i hel yr arian, a mae'r peryg ydy bydd yn costio mwy i hel yr arian ne byddwn nhw'n gael mewn. Dyna ni, diolch yn fawr iawn i chi am eich cyfraniadau fyna. Fyddwn ni'n parhau i drafod mwy o drethu a hynny ar ôl yr egwyl. Yn rhan nesa'r rhaglen, fyddwn ni'n holi'r cwestiwn a yw treth y cyngor yn rhoi gwerth am arian a pham fod yna brinder o swyddi o safon mewn rhai ardaloedd Cymreig. Fyddwn ni'n
Falch o glywed ganddo chi gytre hefyd, i ni ar X, cofiwch, @pawb a'i farn. Felly dewch nôl ato ni ar ôl yr hysbysebion. Croeso nôl I Wersyll yr Urdd Glan-llyn ar gyfer rhifyn y mis hwn o Pawb a'i Farn. Dyn ni'n mynd yn syth mlaen at ein cwestiwn nesaf ni heno ac mae hwnnw yn dod gan Lowri Rhys Roberts. Lle wyt ti, Lowri? Ers Ebrill y cyntaf, mae treth y cyngor wedi codi unwaith eto, ond mae gwasanaethau yn enwedig mewn ardaloedd gwledig yn gweithygu. Ydy'n anheg disgwyl I ni ysgwyddo'r faich ariannol yma? Diolch yn fawr, Lowri. Cyn bo fi yn mynd at y panel, gai ofyn I chi gyd I roi eich dwylo lan os ych chi'n credu bod chi yn cael gwerth eich arian am y dreth gyngor.
dim un person yn meddwl hynny. A wnaethon ni wneud poll ar Instagram hefyd, oedd yn dweud bod dros 90% yn cytuno gyda chi fan hyn, yn dweud bod nhw ddim yn cael gwerthu harian am y dreth gyngor. Mabon fi'n mynd ddod yn syth ato chi. Be newch chi o hynny? Berffaith gywir. Hynny di, Chi'n cytuno? Ydw, cytuno'n llwyr. Mae treth cyngor fel mae o yn dreth sydd yn regresif, sydd yn cosbi'r tlotan yn cymdeithas, ac dydy o ddim yn talu ffordd yn yr ystyr mae Llywodraeth Cymru yn cadw pasio deddfe newydd a disgwyliadau newydd i'r awdurdodau lleol i ddilifro ar gyfer addysg, ar gyfer gwasanaethau cymdeithasol, a'n rhoi fwy o bwysau ar Llywodraeth leol, ond dydy Llywodraeth Cymru, na drwy hynny Llywodraeth San Steffan, ddim yn ariannu yn Llywodraeth leol yn ddigonol. Felly does gan Llywodraeth leol ddim yr arian mwyn dilifro'r gwasanaethau angenrheidiol yma yn ein cymunedau ni. Mae'n bwysig nodi, mae tua 30% o gyllideb Llywodraeth leol sydd yn dod o'r treth cyngor. Mae 60% ohono fo'n dod o Lywodraeth Cymru. Ond mae Llywodraeth Cymru wedi bod yn torri ar faint o bres sy'n cael ei roi i Lywodraeth leol, ond yn rhoi fwy o ofynion arnyn nhw. Be newch chi felly? Beth fydde Plaid Cymru yn neud? Wel, y peth cyntaf mae eisiau ni wneud ydy edrych unwaith eto ar ariannu teg i Gymru. Sicrhau fod San Steffan yn adolygu'r fformula Barnett. Ni'n clywed hyn dro ar ôl tro. Yn union, a dyma canlyniad hyn, ynddo? Achos bod ni ddim yn cael yr ariannu teg yna sydd yn heiddiannol i ni, da ni'n talu'n trethu'n union fel da ni wedi glywed fan hyn, achos bod ni ddim yn cael yr ariannu'n deg o San Steffan, da ni'n gweld y wasgfa yna ac yn gweld gwasanaethau'n cael eu torri o ganlyniad. Ond dyn ni'n yn rhagweld hynny newid yn y byr dymor, felly... Wel, mi ddylia fe, mae Llywodraeth Cymru wedi dweud i bod nhw'n cytuno efo hyn. A mae gennym ni bartneriaeth mewn pŵer i fod, felly lle mae grym, lle mae dylanwad Llywodraeth Llafur Cymru yn dweud wrth i meistri Llundain i bod nhw eisiau ariannu teg i Gymru. Lle mae syniadau Plaid Cymru o fewn yr hyn sydd yn digwydd ar hyn o bryd? Wel, yr un peth da ni wedi dweud bod angen ariannu teg. Yn ail, mae angen i ni ariannu Llywodraeth leol yn well, oherwydd Llywodraeth leol sy'n cario allan y gwaith hanfodol na. Os ystyriwch chi anghenion gofal cymdeithasol, os ystyriwch chi anghenion addysgiadol yn plant ni, os ystyriwch chi anghenion casglu biniau, darparu bysys ac yn y blaen, mae hyn i gyd yn hanfodion mae'n rhaid ni gweld yn ein cymunedau ni. Ac os nad ydy Llywodraeth Cymru'n ariannu Llywodraeth leol yn deg, yna da ni'n mynd i weld fwy a fwy o grebachu ar y gwasanaethau hynna. Fi'n mynd i droi nôl at y bobl fan hynna, a nôl ato chi, Lowri. Chi'n mynd credu bod chi'n cael gwerth eich arian. Beth yw'r pethau chi'n gweld o ddydd i ddydd sydd yn mynd yn eich crôn chi, sydd yn corddi chi yn hynny o beth? Y bins. Y bins. Ond pethau fel hynny... Bob tair wsos sydd yn... Wel, mae tair wsos yn amser hir i fod â bin, a mae gennym ni deulu eitha mawr, a wedyn mae'r bin di lenwi'n syth, a wedyn mae'n cymryd tair wsos arall, wedyn ac os dwi'n anghofio yn y tair wsos yna, mae'n mynd yn 6 wsos. Mae'n andros o gyfnod hir felly. Unrhyw un arall yn y gynulleidfa, beth arall sy'n eich corddi chi o ran yr hyn i chi'n talu at y cyngor, ond chi'n mynd teimlo hewlydd? Unrhyw un fan hyn yn credu, os yna broblemau ar yr hewlydd o gwbl yn fan hyn? Ie. Wel ie, fel mae Mabon yn deud, y broblem yw'r ariannu te, mae'r sefyllfa Barnett, yr cynllun ariannu gen y Llywodraeth yn hen. Oedd e ddim yn gweithio'n cychwyn a dyw e ddim yn gweithio rwan. So yr ariannu yw'r broblem i Llywodraeth leol. Dwi'n cynghorydd sir yng Ngwynedd, a'r ariannu di'r broblem. Y peth mwyaf ofnadwy bob blwyddyn yw gofod torri gwasanaethau. Fel mae'n cynghorydd yn trydydd flwyddyn rwan, a torri'r gwasanaethau i y canolfannau hamdden, a'r ffyrdd, a peth eraill. I ni'n trial cadw gwasanaethau i bobl hŷn, a mae'r boblogaeth yn heneiddio fel bob man arall. Ni'n trial cadw'r gwasanaethau yna, ni'n trial cadw'r gwasanaethau addysg fel o'n plant ni efo dyfodol, a ni'n trial cadw gwasanaethau plant. A hefyd, fel oedd Mabon yn gweud, mae sefyllfa digartrefedd ni wedi cyrraedd 264 o bobl digartre o gwmpas doli gwan, a 64 o'r rheini'n blant. Mae'r rheina i gyd yn costio, a mae eisiau ni godi mwy o tai, ond ni ddim yn gallu gwneud y digon cyflym i ddal fyny fo'r anghenion sydd gennym ni. So yr ariannu yw'r broblem, nid y dreth, ond yr ariannu'n lle cyntaf. Ond yng Ngwynedd, mae'r dreth gyngor yn uwch nag yw e yng Nghaerdydd. Mae hynny yn dipyn o syndod i bobl. Wel, dwi'n rili gallu credu na, fyswn ni'n licio gweld y ffigurau yn amlwg, achos mae mab fi'n byw yng Nghaerdydd mewn tŷ 2 loft, a mae fe'n talu'r un faint a fi. Mae fe'n talu'r un faint a fi mewn tŷ 5 loft. So dwi'n
sy'n ni'n licio gweld y tystiolaeth ynglyn â hynny, wy'n mynd dadle fo chi, mae rai bod un o'n ni'n talu gormod, ond yn sicr... Mae nhw wedi cynyddu ynglyn yn fwy nag wedi cynyddu yn sicr, oherwydd y sefyllfa Barnet, a'r fformula Barnet sydd ddim yn gweithio, mae eisiau ni i edrych ar Llywodraeth San Steffan, a mae eisiau ni newid hwnna ar frys. Os fydd Plaid Cymru mewn unrhyw fath o rym yn Senedd tro nesaf, hwnna yw'r peth cyntaf mae rhaid ni wneud. Chi bobl Gwynedd, ydych chi'n teimlo fel, chi'n gweld bod y gost yn cynyddu, ond ydy pethau'n gwella? Ydych chi'n teimlo hynny o ddydd i ddydd? Geraint, na? Mae safonu pob peth yn mynd ar ei lawr blwyddyn ar ôl blwyddyn. Dych chi dim ond eisiau trafeilio ar y ffyrdd yn yr ardal. Mae negretys llai ar yr lleiad, mae'r pothols yn ofnadwy. Mae'n dybetha cerbydau bobl ag ati. A wedyn, y buses yn cael eu torri ag ati. A just un peth ar ôl llall, blwyddyn ar ôl blwyddyn. Dim bwys am y Barnet fformula ag ati. Mae'n ddiffyg cyllido, bod o'n San Steffan, bod o'n Gaerdydd, bod o'n Gyngor Gwynedd. Mae jyst yn teimlo bod gwario rhyw vanity projects am maen nhw'n benderfynol gael hynny dros y lein a cael llwyddiant yn supportio nhw ag ati, a pan mae'r pethau gwir angen i gwneud, does yna neb eisiau tynnu torchi llewis i wneud hynny, a dyn ni jyst mynd fwy a fwy o dwll yn sir. Dwi'n mynd i droi at Joanna, at chi yn fan hyn, achos un o'r ffyrdd, falle, fydd e'n bosib i godi mwy o arian yma yng Nghymru, fydde trwy ddatgonoli stad y goron. Ble chi'n sefyll ar hynny? Dwi'n meddwl mae hwn yn esiampl dda iawn o lle mae yna lot o trafodaeth, mae yna pobl gyda barn wahanol o fewn ein blaid ni. Eto, dydy hynny ddim yn peth drwg. Beth yw'ch barn chi? Ni o blaid edrych ar stad y goron yn y dyfodol. Beth dwi ddim eisiau wneud yn bendant ydy clywed syniad sy'n deniadol a meddwl yn syth bin dyna beth sy'n rhaid iddyn ni wneud rwan cyn iddyn ni edrych ar beth yn union fydd rhaid iddyn ni wneud i cynnal hynny i sicrhau fod ni actually yn wneud yn well gyda'r adnoddau da ni angen i gallu cynnal o'n go iawn. Ond chi yn hoffi'r syniad? Wrth gwrs dwi'n hoffi'r syniad, ond mae hynny'n hollol wahanol i sut yn union fydd o'n edrych, achos da ni ddim eisiau tanseilio y deals rhyngwladol da ni wedi wneud yn barod enghraifft. Mari? Chi'n byw fan hyn yn wreiddiol? Tret y cyngor ydy un o'r mathau lleia teg o dresu, achos mae'n seiliedig ar werth y tŷ yn hytrach nag ar allu rhywun i dalu. Ac yn yr Urdd, da ni'n cyflogi 420 o staff. Mae 43% o'r staff yna yn bobl ifanc o dan 5 ar 20 oed. Da ni'n gyflogwr cyflog byw go iawn sydd yn uwch na'r minimum wage. Dydy'r bobl ifanc yna ddim yn medru fforddio prynu tŷ na chwaith dalu treth cyngor. Mae yr Urdd yn ceisio helpu drwy gynlluniau tebyg i'r cynllun prentisiaethau gan gynnig llety i'r prentisiaid yna. Mae yna rei ohonyn nhw yn cymryd y llety yma yng Glan-llyn. Mae yna eraill yn manteisio ar y llety yng Wersyll, yr Urdd, yn Llangrannog. Ond hyn a hyn feda'r mudiad ieuenctid wneud i helpu'r bobl ifanc yma i gael tai ac i gael byw yn bod medru fforddio hynny felly. Job i'r gwleidyddion ydy sicrhau bod gen bob person ifanc yng Nghymru yr hawl i do uwch i ben. A mi fydd o'n ddiddorol gweld y manifesto'r pleidiau i gyd ar gyfer yr etholiad nesaf. Pa blaid sy'n mynd i ddiwygio'r treth cyngor ac wneud yn siŵr bod pobl ifanc yn medru fforddio nid yn unig brynu tai, ond i dalu'r rhent a talu'r treth cyngor. Dr Edward Jones, oes angen rhyw fath o weledigeth sy'n fwy radical o ran y dreth cyngor a siwt mae'n cyfleuster yn adnoddau cyhoeddus ni yn cael i hariannu? Oes, yn sicr, dwi'n meddwl bod rhaid i ni feddwl yn greadigol. Un o'r syniadau bysa i cygwarad o'r math yma o dreth ac eich cyflwyno rhywbeth fel land value tax. Mi fysa hwnna'n caniatáu i'r ardaloedd cyfoethog yng Nghymru talu fwy o dreth, yr ardaloedd tlotach talu llai o dreth. Felly mae rhaid ni feddwl amdan hynna. Ond dwi'n credu bod yna un pwynt pwysig yma, a mynd yn ôl i'r trafodaeth cyntaf yr Tariffs. Mae hyn yn cael effaith negyddol ar yr economi, felly mae yna llai o drethu yn mynd i fod yn cael ei dalu yn Brydain. Mae yna llai arian yn mynd i fod. Rwan, dwi'n mynd gefnogol o Trump, ond un o'r syniadau gyda fo oedd yr Doge, y Department of Government Efficiency. O'n i'n mynd i holi, os angen rhyw fath o Doge yn ni yma yng Nghymru o bosib? A dwi'n meddwl bod rhaid ni edrych ar y syniadau yna, sut fydden ni fod yn fwy effeithiol yn y sector gyhoeddus mwyn bod ni'n cael gwerth yn arian.
Ac a'r cwestiwn wedyn yw, pwy fydd yr Elon Musk Cymreig? Chi, o bosib, ysdych chi yn diddordeb fod yn Doge Cymru? Ella, ond yn sicr mae rhywbeth mae rhaid ni edrych arno, ac mae rhaid ni fod yn meddwl fwy radical ella sydd i ddatrys y broblemau yma. Mabon, be newch chi o hynny? Mae angen i ni yn elfennol ariannu gwasanaethau cyhoeddus ni'n well. Sicrhau fod awdurdodau lleol yn cael yr arian cywir, yn bod ni'n adolygu'r fformula sydd yn ariannu awdurdodau lleol. Mae Cyngor Gwynedd, enghraifft, ymhlith yr isa o ran cael pres gan Lywodraeth Cymru, unfed yr hugen allan o 200 o awdurdodau lleol. Felly, mae'r rhaid i adolygu hynny, achos da ni ddim yn cael yn ariannu yn unol ag anghenion yr ardal. Mae poblogaeth Gwynedd, enghraifft, yn hun. Mae anghenion yr ardal yn hun. Felly, dyna un o'r atebion sicr mae'n rhaid ni edrych ar, a fetzen ni'n neud y dros nos. A Joanna yn gyflym iawn. Ga'i dod nôl ar hynny, oherwydd da ni wedi, fel Llywodraeth Blaid Lafur, roi mwy o arian i gynghorau gan 253 miliwn eleni. Da ni wedi cynnig y cyllideb fwyaf yn hanes datganoli yng Nghymru, a dwi'n falch dweud bod ni'n neud pethau fel edrych ar ôl y 261,000 o bobl fregus sydd ddim yn gallu hyfforddi treth cyngor enghraifft. Da ni wedi cymeryd y camau, a mae'n siomedig iawn nag oedd Plaid Cymru yn fodlon dod hefo ni yn rhoi mwy o arian i fewn i Cymru nag erioed eleni, achos yn fy marn ni oeddech chi'n chwarae gemau gwleidyddiol yn lle sicrhau bod yna mwy o arian nag erioed o'r blaen. Mae'n eitha syml. Ddar ni ddim cefnogi cyllideb llafur, achos oedd cyllideb llafur ddim yn ddigon da i Gymru. Oedd o ddim yn ariannu awdurdodau lleol yn ddigonol, oedd o ddim yn ariannu gofal cymdeithasol, oedd o ddim yn ariannu amaeth, felly oedd nhw'n gadael yn cymunedau gwledig. Os ydy hynny'n wir, pam ddari chi pleidleisio gyda'r Blaid Lafur yn y blynyddoedd cynt pan oedd y Toriaid yn llywodraethu, pan oedd o'n lot llai na beth oedd o eleni. Dwi'n hynna, oedden ni'n dylanwadu arno nhw, o'n ni'n sicrhau fod yr arian yn mynd i'r llefydd cywir. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau. Newn ni ddwrnol at chi yn y man, ond diolch am y drafodaeth ddifyr yn fanna. Ewn ni mlaen nawr at ein cwestiwn ola ni heno, ac mae'r cwestiwn hwnnw yn dod gan Harvey Cooper. Lle yw hi? Harvey Cooper. Lle yw hi? Mae'n fwy drud i fod yn berson ifanc heddiw. Sut gallwn ni greu mwy o swyddi da i bobl ifanc? Diolch yn fawr iawn, Harvey. Gai ofyn yn gyflym, beth yw dy sefyllfa di? Ti'n berson ifanc? Beth yw dy sefyllfa bresennol? Dwi'n graddio o Brifysgol Gaerdydd yn pharmacoleg, a does dim lot o opsiynau yng Nghymru i gyd, ac yn enwedig tu allan o Gaerdydd. So felly dwi angen symud i ffeindio swydd. A ni'n gweld tithe fan hyn yn nodio dy ben yn cytuno? Dwi'n myfyrwyr yn Prifysgol Met Gaerdydd yn llyfr cyfrifiadur, a dwi'n hollol cytuno bod mae'na ddim digon o swyddi tu allan Gaerdydd ar y funud, a Lloegr, oherwydd dwi'n graddio blwyddyn yma hefyd, dwi'n gael edrych ymlaen at Llundain neu Manceinion neu Lerpwl tu allan. Ti'n meddwl feidio nôl i'r ardal fan hyn, na? Dyna di peth sy'n siomi fi, dwi'n teimlo fel dylse fi, oherwydd os yna swyddi'r un mot na'n i ddeud, ella fydd na chance yn edrych, ond fyddai probably ddim dod nôl os dwi'n gorau symud tu allan. A fi'n gweld rhai yn nodio yn y blaen fan hyn. Chi'n cytuno? Chi'n gweld hi'n anodd ar hyn o bryd? Dwi'n lwcus dwi'n mwyn lle. Dwi'n mewn sôn sy'n aros yn lleol, os dwi'n gweithio awr agored, ond dwi'n eitha cytuno ospresio os ydych chi'n mynd i University lawr yn Gaerdydd, be bynnag ti'n ei lawr yna, siawns ydi bydd i aros yna. Dwi'n nabod lot o hogia sy'n di aros yna, a maen nhw eisiau dod nôl, ond dyn nhw'n just methu. Mari, fi'n mynd i ddod atoch chi fan hyn, gan bod chi yn gweithio gyda phobl ifanc o ddydd i ddydd. Beth yw'ch asesiad chi o'r sefyllfa ar hyn o bryd? Dwi'n meddwl bod dyma'r adeg mwyaf heriol erioed i bobl ifanc yng Nghymru, pan da chi'n ystyried, chi'n bod oedd pobl ifanc yn ei harddegau yn ystod y pandemig yn cael eu cloi yn eu tai, ddim cysylltiad gyda'i ffrindiau ac ati. Mae nhw rwan yn wynebu drysau'r sector addysg uwch yn cael yn ei gwynebau nhw efo'r holl broblemau sgynnon ni, efo'n colegau a'n prifysgolion ni. A mae'n beryg bod ni'n mynd i ddatblygu cenhedlaeth nesaf o bobl heb uchelgais, heb obaith, ac yn hynna beth, mae darpariaeth yr Urdd ar hyn o bryd yn bwysicach nag erioed o ran darparu'r cyfleoedd yma gan geisio cadw pobl yn eu cymunedau, ynde? Ond chi'n wir yn poeni fod hynny yn mynd yn fwy anodd? Ydy, yn sicr mae o. A dwi'n meddwl un o lwyddiannau yr Urdd ydy'n bod ni'n gwrando
ar yn haelodau ni. Ac yn haelodau ni, nath yn hannog ni efo'n pedwerydd Wersyll, sef Wersyll yr Urdd ym Mhentre Ifan, nhw nath yn hannog ni i greu Wersyll oedd yn canolbwyntio ar gefnogi iechyd lles a iechyd meddwl y gwersyllwyr, oherwydd mae yna epidemig o bosib yn mynd i ddatblygu o unigrwydd, o broblemau iechyd meddwl, a da ni angen cynnal y bobl ifanc yma a rhoi gobaith iddyn nhw. A drwy wneud hynny, un ffordd o wneud hynny ydy gwrando ar be maen nhw angen a cheisio darparu hynny. Ond mae angen i'r gwleidyddion hefyd roi dyraniad teg yn yr etholiad nesaf, pwy bynnag sydd mewn llywodraeth, i sicrhau dyraniad teg i wasanaethau fel yr Urdd sydd yn ceisio rhoi y cyfleoedd gorau posib i'n ieuenctid ni. A chreu mwy o swyddi, dyna oedd y cwestiwn. Mabon ap Gwynfor, sut mae creu mwy o swyddi? Ie, yn sicr. Dwi wedi sôn sawl gwaith am yr angen i fuddsoddi yng nghefn gwlad yn yn ardaloedd ni megis Llyn fan hyn. Da ni'n gweld enghraifft methiant gan bobl ifanc i fynd i lefydd gwaith oherwydd does ddim trafnidiaeth cyhoeddus. Felly mae angen i ni weld y buddsoddiad yna, sicrhau fod yna fysys, fod yna drenau ar gael mwyn bod pobl yn medru mynd i'w gwaith. Ond mae rhaid ni beidio digaloni'n ormodol. Mae yna lot o bethau da iawn yn digwydd yng nghefn gwlad Cymru ac yn yr ardaloedd yma. Mari wedi sôn am waith gwych yr Urdd fan hyn yng Glan-llyn. Da ni'n gweld y clybiau ffermwyr ifanc yn rhoi sgiliau hanfodol bywyd i'w haelodau nhw. Ond y broblem yw wedyn, maen nhw'n gadael, yn tyfe? Mae nifer fawr yn dewis gadael, ond trwy'r gwaith ddari Blaid Cymru wneud efo'r llywodraeth, ddaru ni sefydlu y cromfa'r enw Arfor, ac yn hwnna mae yna raglen llwyddo'n lleol sydd yn rhoi 5,000 o bunnoedd i bobl i ddod nôl i'r cymunedau yma. Da ni'n gweld pobl yn dechrau dod yn ôl oherwydd bod nhw'n cymryd mantes o hynny. A dyna'r math o weledigaeth sydd angen arno ni mwyn sicrhau bod ni'n denu pobl yn ôl. A'r un peth arall da ni wedi llwyddo i wneud ydy creu ysgol feddygol ym Mangor. Felly mae'r myfyrwyr yna fysa wedi mynd i Gaerdydd i astudio meddyginiaeth, rwan yn mynd i gael y cyfle i astudio ym Mangor ac aros yng Ngogledd Cymru a dod â bydd yn ôl i'r cymunedau yma. Joanna, beth yw gweledigaeth y Blaid Lafur o ran creu mwy o swyddi a chadw pobl ifanc yn eu hardaloedd nhw? Dwi'n falch iawn bod y Llywodraeth Llafur wedi ariannu yn Gwersyll yr Urdd Glan-llyn ac yn yr ysgol feddygol ym Mangor. Mae hyn yn pwnc closg i fi achos dwi'n person ifanc o'r ardal lleol sydd wedi dychwelyd dros y misoedd diwetha. Mae'n reit bwysig bod ni'n edrych ar ôl pobl ifanc, achos mae'n amser anodd iawn i bod yn person ifanc gyda popeth sy'n mynd ymlaen yn rhyngwladol. Felly dwi'n falch iawn am y pethau dyn ni yn cynnal. Enghraifft, bwyd am ddim yn yr ysgol. Ni yng Nghymru nath datblygu hynny, a rwan mae'r Llywodraeth Llafur yn yr Deyrnas Unedig yn copïo hynny. Da ni wedi amddiffyn EMA i sicrhau bod pobl o cefndir fregus yn cael mwy o arian i gallu datblygu. Mae ganddo ni gwarant i pobl o dan 25 mlwydd oed i sicrhau bod nhw'n gallu gweithio neu dysgu neu cael fath o hyfforddiant i sicrhau bod yna cyfleoedd i aros. Gyda pethau fel gwasanaeth iechyd enghraifft, mae'n wir bwysig bod ni'n cael pobl i aros yn yr ardal lleol. Felly sicrhau bod ganddyn nhw yr adnoddau i wneud hynny. Mae hynny'n pwnc closg i ni. Dwi'n mynd i roi'r gair ola un heconomegydd ni i Edward Jones. Beth yw'r rhagolygon i bobl ifanc? Os na reswm iddyn nhw fod yn obeithiol? Sicr, mae rhaid iddyn nhw fod yn obeithiol. Ond dwi'n credu bod rhaid ni fod hefo syniadau illa chydig bach yn radical i'w helpu nhw. Un syniad, beth am pawb sydd dan 30 oed, dyn nhw'n talu dim treth incwm? Beth am cael i'w bolisi felly? Credu maen nhw'n gwneud pethau felly ym Mhortiwgal? Yndi, maen nhw'n gwneud o mewn gwledydd eraill. Neu os da ni yn cael stad y goron yng Nghymru, bod ni'n cymryd yr arian yna ac unrhyw berson ifanc sy'n eisiau dechrau busnes, da ni'n defnyddio'r arian yna i fuddsoddi ynddyn nhw. Diolch yn fawr iawn i chi yn fanna. Diolch i chi gyd ar y panel a diolch i chi gyd gynulleidfa yn fan hyn. A dyna ni am heno ar Pawb a'i Farn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd fan hyn a diolch am y croeso yma yng Wersyll Glan-llyn. A tro cynta i fi fod yma fel mae'n digwydd. Fe fyddwn ni nôl y fis nesaf ar 9 ar 20 pan fydd y rhaglen yn dod o faes Eisteddfod yr Urdd ym Margam. Os ych chi yno ac yn ymuno ar gynulleidfa, plis cysylltwch â ni achos cofiwch mae Pawb a'i Farn. Tan hynny felly, nos da i chi a diolch am wylio. Nos da.